teman-teman, mari kita bermain. Wah, di sini ada banyak hewan teman-teman. Yuk kita coba lihat ada apa aja ya hewannya. Wadidaw, ini ada hewan serigala warna kuning, keren. Ini ada hewan harimau teman-teman. Wah, harimau. Ini ada hewan rusa teman-teman. Wah, rusanya warna kuning teman-teman. Mantul. Wah, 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 wah. Di sini ada hewan hitam teman-teman. Apa ya? Wah, ternyata ini hewan gorila teman-teman. Wah, gorila. Wah, di sini ada hewan singa teman-teman. Wow, singa. Singa. Namanya keren. Di sini ada macan tutul juga teman-teman. Tuh, ini namanya macan tutul teman-teman. Wow, keren. Ini ada harimau. Tuh, ini namanya harimau teman-teman. Wah, ini ada zebra teman-teman. Wih, zebra. Ini ada juga kuda teman-teman. Tuh. Kudanya warna coklat. Wah, ini ada panda teman-teman. Pandanya sedang duduk. Wih, panda. Ini beruang teman-teman. Warna hitam. Wadidaw. Wah, wah, wah. Di sini ada gajah teman-teman. Nih, ini namanya gajah teman-teman. Dede, Fatimah, lagi lihat apa ini Dede? Wow. Yang ini namanya banteng. Warnanya warna hitam. Kan, ini tak lain untuk menjaga perilaku natural si banteng yang sangat... Yang ini ada singa lagi teman-teman. Wow. Wih, di sini ada jerapah juga teman-teman. Wah, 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 wah. Jerapahnya lehernya panjang. manfaatkan untuk menggapai daun-daun yang berada tinggi di atas pohon. Wih. Wow, ini ada dinosaurus juga teman-teman. Wah, besar sekali ya. Ada anak dinosaurus. Wih, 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 wih. Dede lagi mainan apa itu? Wah, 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 wah. Wah, ada mainan ikan teman-teman. Wih, Dede lagi serok-serok ikan. Dek, udah dapat banyak belum, Dek? Wow, ternyata banyak sekali ikannya. Wah, Dede udah dapat ikan banyak. Tuh, ikannya kecil-kecil. Ikan kecil, banyak-banyak. Hore-hore. Widih, banyak sekali teman-teman. Yuk kita cemplungin. Wah. Dek, waduh, Dedenya nggak takut. Wah, Dedenya pegang ikan teman-teman. Hore, masukin lagi tuh. Tuh, ikannya warna-warni teman-teman. Ikannya kecil ya. Tuh, ikannya banyak sekali teman-teman. Wah, ada warna merah, ada warna hitam tuh, warna-warni teman-teman. Tuh. Wah, tuh ada yang mau mati teman-teman. Wah, wah, wah. Banyak sekali ya ikannya. Dek, serok lagi, Dek. Tuh. Serok. Tuh. Dek. Ada ikan duru, ada ikan duru, ada ikan duru, ada ikan. Wah, tuh di depan ada juga teman-teman. Lagi serok ikan. Wah, tuh banyak sekali ya. Wah, Dedenya sambil makan ya teman-teman. Wow, serokannya jatuh tuh. Dede ambil lagi serokannya. Ikannya banyak teman-teman. Wah. Keren. Wah, jatuh. Tolong, ikannya pada jatuh teman-teman. Wah, ikannya jatuh semua teman-teman.
Ayo, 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 ayo. Masukin lagi ke air, tolong. Masukin lagi ke air, teman-teman. Wah, ikannya pada jatuh, teman-teman. Wadidaw. Yuk kita coba masukin ke air lagi. Wah, ini biarpun kecil, ternyata licin juga, teman-teman. Tuh, aduh susah, teman-teman. Ayo, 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 keburu mati, ayo. Masukin ke air lagi. Waduh, waduh, waduh. Aduh, dede. Segala ditumpahin ikannya ya. Wah, ikannya pada jatuh, teman-teman. Tuh, ada lagi. Tuh. Wah, ada lagi nggak, teman-teman? Wah, ada satu lagi. Tuh, ada satu lagi, teman-teman. Kita ambil. Wah, masukin lagi. Wah, ternyata sudah hampir mati, teman-teman. Wah, tuh ada banyak juga, teman-teman, yang mainan ikan. Tangkap ikan. Wow. Tuh, ikannya banyak sekali ya, teman-teman. Serok lagi. Tangkap lagi. Ayo, cari lagi. Yuk kita tangkap, teman-teman. Yuk kita coba tangkap pakai tangan, teman-teman. Ayo coba. Ayo, masuk. Tangkap. Wah, ikannya pada ke tengah, teman-teman. Tuh, ikannya ada yang gede, teman-teman. Tuh, agak gede, teman-teman, warna hitam. Yuk kita coba tangkap. Ayo, masuk. Ikan. Hore, kena. Oh, lepas lagi, teman-teman. Wah, kita coba tangkap lagi. Wow. Kita tangkap lagi, teman-teman. Ayo. Hore, akhirnya kena, teman-teman. Wah, kita masukin ke ember ya. Wow. Kita dapat lagi, teman-teman. Pilih. Yuk kita cari lagi. Ikannya agak gede sedikit, teman-teman. Ayo. Wah, ikannya pada kabur, teman-teman. Yuk kita masuk. Wih, dapat lagi, teman-teman. Hore. Kita masukin ke ember lagi ya. Wow, ikannya udah banyak, teman-teman. Tuh, ikannya masih banyak, teman-teman. Dede, tangkap lagi. Wah, dedenya mau coba tangkap, teman-teman. Tuh, dede bisa nggak tangkapnya? Wah, waduh, itu mah ikan mati, dede. Wah, dede dapat ikan mati, teman-teman. Tuh, mana dek ikannya, dek? Wah, ikannya hilang. Dek, mana dek? Tuh, masih banyak, teman-teman. Wah, ikannya banyak sekali, teman-teman ya. Ikannya kecil-kecil. Tuh, mantul. Tuh, di sini ada kereta-keretaan juga, teman-teman. Tuh, kereta-keretaannya lagi diberesin. Wah, keren. Tuh, ada lagi, teman-teman. Lagi mainan tangkap ikan. Wah, ikannya masih banyak, teman-teman. Dedek, tangkap lagi. Sekian dulu ya, teman-teman, tangkap ikannya. Nanti kita cari lagi. Dadah. Hore, nih dede waktunya pulang, teman-teman. Wah, dede udah dapat ikan. Wah, dede bawa ikan tuh yang tadi tuh kecil-kecil. Dibawa pakai plastik. Waduh, dedenya sambil jalan nih mau pulang ini. Terima kasih, teman-teman. Jangan lupa subscribe, like,